أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, адамны амалы къабул болмакъ учун эки шарт бола. Бириси, адам этеген амал динге къыйышмакъ, ай, шариатгъа гёре болмакъ, шариатгъа къыйышмайгъан иш болмайгъан кюйде. Экинчиси, адамны нияты таза болма тарыкъ Аллагь учун, ихлас деген зат болма тарыкъ. Ихлас деген зат не затдыр? Гьали сен бир амал этеген заманда сени ниятынгда янгыз бир Аллагь бола, дагъы бир зат да болмай. Сен яда бир адамланы сёзлери учун этмейсен, яда бир оьзюнгню гёрсетмек учун этмейсен, яда буса бир зат къазанмакъ учун, янгыз бир Аллагь учун этесен. Аллагьны разилиги, Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун, шо затгъа айта ихлас деп айтып, нияты таза болмакъ деп айта шогъар. Белгили болгъан гьадис бар, Умар асгьабадан гелеген, радияллагьу ангьу, оьзюне Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «إنما الأعمال بالنيات». Гертиден де, амаллар ниятларына гёре бола, дей. Гьар адамгъа оьзю не затгъа ният этген буса, шо затын алажакъ, дей. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Кимни гьижрасы болду буса Аллагь учун ва Аллагьны элчиси учун, шону гьижрасы Аллагь учун, Аллагьны элчиси учун да», дей. «Кимни гьижрасы болду буса لدنيا يصيبها, дюнья саялы оьзюню бир зат къазанмагъа, яда бир къатын гиши саялы оьзюн къатын этип алмагъа, шону гьижрасы шо зат саялы», дей. Гьали, къардашларым, къарагъыз, гьижра деген зат не затдыр? Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында, Маккадагъы, Макканы агьлюлери къыйнагъан заманда, бусурманланы ибадат этмеге къоймагъан заманда, ондагъы бусурманлар Мадинагъа гёче болгъан. Мадинаны да, Макканы да арасында уллу зат бардыр, ёл. Онда гьали бизин заманда машинлер де болмагъан, кондиционерлер ман. Бирлери яяв бара болгъан, бирлери атлар ман бара болгъан, бирлери тюелер ман бара болгъан. Къарагъыз, нече къыйынлыкъ, амма тек нияты таза болмаса, ону гьижрасы къабул болмай, нече къыйынлыкъ этип къойса да. Гьали эки адам гьижра эте. Бириси Аллагь учун, бириси буса бир дюнья, бир зат саялы. Экевю де бир йимик къыйнала, экевю де бир йимик арый. Но зувап ала янгыз бир Аллагь учун этген. Ондан не зат англашыла? Шу ният, янгыз ниятны адам ала. Дагъы да башгъа гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Гертиден де, Аллагьу Таала сизин суратларыгъызгъа къарамай, ай, сизин уьстюгюзге, бетигизге къарамай. Гертиден де, Аллагьу Таала къарай, إلى قلوبكم, юреклеригизге къарай», дей Аллагьу Таала. Ону маънасы не затдыр? Гьали биз амал этеген заманда, мисал учун, намаз этебиз. Нечакъы узакъ этсек де, нечакъы арив этсек де, юрегибизде ниятыбыз таза болмаса, биз зувапны алмайбыз, къардашларым. О саялы адам гьар затда къарама тарыкъ зувабына, ниятына оьзюню. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гезик асгьабалары ман давдан къайтып гелегенде айта болгъан, давдан къайтып геле турагъанда асгьабаларына айта болгъан: «Гертиден де, Мадинада, ай, Мадина шагьарда къалгъан бизин артыбыздан адамлар», деген. «Биз бир ерин де оьтмедик, бир тавланы да гетмедик», деген, «олар бизин ман болуп тюгюл эсе. Ай, сиз нече амал алдыгъыз буса, шолар да алды», дей, Мадинада къалгъанлар. Оланы авруву токътатгъан, дей. Ай, аврув саялы чыгъып болмады. Ниятлары таза саялы, сиз алагъан зувапны шолар да алды, дей, къардашларым. Гьали адамгъа ниятын таза этмек учун бир зат билсе таман. Аллагьдан къайры бирев де сагъа жаза берип болмажакъ. Сен адамлар учун этеген зат бу дюньяда къалажакъ. Сен бир байлыкъ учун этемисен, о да бу дюньяда къалажакъ. Бир аривлюк учун этемисен, о да бу дюньяда къалажакъ. Янгыз бир Аллагь учун этген зат табулажакъ. Янгыз бир Аллагьдыр этген ишге жаза берип болгъан. Аллагьу Таала барибизге де юреклерибизге ихлас берсин, янгыз оьзю саялы къуллукъ этегенлерден этсин. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.